«Инклюзивни практикаш культурни сфере» яха вӀашагӀкхетар дӀадихьар Яндиев Джамалда цӀерагӀарча ГӀалгӀай паччахьалкхен къаман библиотеке. БӀаргса доацача, бӀаргса дика доацача наха лаьрхӀа культурни проекташ а, программаш а кхолларах къамаьл хилар библиотека болхлой, «БӀаргса доацачар еррига Россе юкъарло» яхача гӀалгӀай региональни организаце говзанчашца цхьана. МалагӀа болх ба дӀабахьа лаьрхӀар шин оагӀоно, дувц тха сюжете. Таханара библиотекаш, музеяш, театраш, кхыйола культуран учрежденеш хьалаш кхоллаш я, могашалга а, ханага хьажа доацараш масса волча сага тӀакхоачарг хургдолаш. Цу хӀаман тӀа кийчъю лаьрхӀа йола экскурсионни программаш, культурни мероприятеш, юкъейоах керда технологеш, кхолла оборудовани, могашал эшача хьаьшашта лаьрхӀа. Культурни сфере инклюзивни практикашта йоккха терко ю ГӀалгӀайче. Таханара тха вӀашагӀкхетар лаьрхӀа да хӀама бӀаргаш боацаш бола наха, бӀаргса кӀезига долча наха, учреждени культуры беш бола болх, царна кхоачам хургболаш, царна из белгалъе хургболаш, из царна доступни хургболаш. Йолаш проекташ, болаш бола болх царна дӀабовзийта, дӀагучабаккха. Мишта новкъостал ду бӀаргса доацача наха искусства произведени гу, классически мукъам бовз, е бокъонца вола театрал хила? Из кхоллам бовзийтара духьа тайп-тайпара проекташ, программаш кхеллай, хӀанзалехьа кхоллаш ба Россера культурни мел йолча учрежденешка. Доступная среда имеет возможности столь широко и глобально представлять проблему и работу Центра «Доступная среда». Нужно заметить то, что вообще наш центр сегодня является гордостью Национальной библиотеки, уже продвигает себя к статусу региональной библиотеки слепых. Тем более за ними есть огромные вложения в укомплектованности библиотеки и в техническом плане, и в фондовом плане. Библиотекашкара, театрашкара, музеяшкара векалаш бар гулбеннараш. Иштта дистанционно Ставропольскера крайера, Волгоградской областера, Самарера, Нохчий мехкара культуран болхлой юкъе болаш. Герга шу дӀахьош кхыча регионашка хьалххе юкъе яха, кхоачашъеш йола проекташ йовзийтар мероприяти доакъашхошта. Царех вай мехка накъаяргйолча уйлашта терко яр цу гӀулакха бехктокхаме болчар. Цар беш бола болх нагахьа санна из мегаш бале, вайна укхаза вай лелабе болаш, из наха дӀабовзийта болаш, иштта вӀашагӀкхетар да тахан дар. Цу библиотеке каст-каста мероприятеш хул, вай йоазонхой кхолламаш царна дӀабовзийташ, царна из кулгашца дешаш долаш, книжкаш арахеца укхаза, лерга царна хоза долаш, книжкаш арахеца укхаза. ТӀаккха из доацаш, царна кӀезига салоӀа моттиг хургйолаш, вӀашагӀкхетараш хул хӀанз укх библиотеке, в центре «Доступная среда» дӀахьош. Тахан ГӀалгӀайче 4000 совгӀа саг ва бӀаргса водалуш е вӀалла доацаш. Цу наьха хӀама эшало доацаш, региона кулгалхой хьалаш кхоллаш ба масса йолча сфере. Цу кердача проекташа аьттув лу могашал дика йоацача наха хьинарей дакъа лаца юкъарлон вахара, иштта цу мугӀарерча нахаца бувзам лелабара, культура кхолла. Хазботова Хатима, Костоев Мухьмад, Марзиева Мадина, «Хоамаш ГӀалгӀайче».